Pico, si ekor kucing penasaran, menemukan cermin ajaib di gudang tua. Cermin itu menunjukkan padanya pemandangan indah di balik bukit besar yang selalu ia ingin jelajahi. Didorong oleh rasa penasaran, Pico memulai perjalanan penuh rintangan. Melewati pagar, menghindari anjing, dan menyeberangi sungai. Meski lelah, ia terus maju, mengingat keindahan yang ditunjukkan cermin. Akhirnya, ia tiba di padang rumput penuh bunga, sungai jernih, dan burung berkicau. Pico belajar bahwa keberanian dan kesabaran yang bawanya ke tempat indah.